Byen bonswa. On kout banbou pou komin Gozyé, tribinal administratif anilé plan lokal dirbanism a'y, sé sa yo té ka kriyé avan plan d'occupation des sols, ki vlé di sa ou pé é sa ou pé pa fè pou konstwi. Tribinal èstimé kè yo pa fè dé zétid asé sèryé pou té voté plan-lasa an avril 2021. Anplis, sé té ké pratikman menm dokiman ki an 2015, é jistis té ja di'y pa bon, piskè Cour d'appel administratif de Bordeaux té ja anilé'y an 2019. Nou pa sav si komin-la ni lentansyon fè apèl. Jounalis an nou, misyé Eric Stinfling, ki ka travay si dosyé-la, mandé Cédric Cornet ka i ni a di, mé jiska prézan i pa réponn. Sa pou sav, sé kè sa pé ké chanjé ayen pou pèmi yo té ja bay pou fè kaz é ki vin définitif avan désizyon a tribinal, mé ni dòt pwojé ki ka riské ni pwoblèm, kon jimnaz Rudy Gobert yo bizwen konstwi é ki sé jou-lasa ka fè bab é polémik a lajan. Dispozisyon yo pran pou pwojé-lasa konsèné jistèman pa désizyon tribinal pran asi plan lokal dirbanism-la. Sa vlé di fo kè ou koumansé pou mété tout biten kantékant, sa pé arivé a pran on lanné, si a pa plis. Gran sanblé yo kriyé Congrès des élus ki pou fèt an simenn-la, sé ké on gran moman pou péyi-la. Sonjé, èvè sa yo kriyé l'appel des Fort-de-France, lé politik ay di Léta kè yo kapab é kè yo vlé dorénavan jéré péyi a yo. Gouvèlman di i dispozé a bokanté, mé i di fo yo sav ka yo vlé ègzaktèman é fè dé pwopozisyon. Nou byen vwè dayè pou yonn, lé minis ki pasé dènyèman kon minis a lékonomi, misyé Bruno Le Maire, toujou di kè sé kouté i vin kouté. Alè fo lé politik Gwadloup di ka yo vlé, ki sé pou fè ékonomi maché, ki sé pou réglé tout kalité pwoblèm an péyi-lasa. É asi pwoblèm politik-la, fo yo di osi kijan yo ka vwè Gwadloup kay fasadé épi Lafrans apati dè dorénavan. Yo woulé asi onlo pwoblèm é yo kouté onlo moun pou sav ki larèl pou yo pran, mé ni dé òganizasyon kon LKP ki rifizé mélé adan sa, davwa pou yo sé on blag a mas. Pou konyéla, laplibèl anba labay, piskè o final sé gouvèlman fransé ki ka distribiyé lé kat. Franck Baptiste lansé on pati politik ki kriyé Parti Démocratique Saintanais, apré i byen maché an lonbraj a frè a'y. Nou ka sonjé i enki pété chenn é pran méri-la frè a'y té vlé lésé pou on moun a'y. Jòdi-la i kay pli lwen é i vlé pa rété an tòch, mé i pati pou i wouvè kò a'y. Nou vwè akoté a'y an wikenn-lasa, Banalirel, Théophile, Cornet, ki vlé di kè lentansyon dèyè poko mannyé, menm si pou konyéla misyé Baptiste palé pou di kè sé enki dé pwojé pou komin a'y ki ka entérésé'y. Ni dé koté, lè ou lévé tèt a'w pou gadé rézo élèktrik-la, sa ou ka vwè sé fil an pangal, ka liyanné défwa épi branch a bwa. Dépi lontan, lalwa ka pouvwa kè yo antéré tout sé fil-lasa ki sé pou bas ou wot tansyon. Yo té koumansé avè bèl balan, mé yo moli franchman, enki 28 pousan a rézo-la ki ja antéré alèkilé. Sé sézon a siklòn, alò nou ka woutann palé dè sa, mé silon sa yo ka èspliké, sé pa ni 1 ni 2 milyon ki fo, mé sa ka kouté chè é i fo onlo lajan, sa ki vlé di kè sé pa dèmen lavèy. An Giyàn, la ou té ka twouvé 1 kilo mannyòk pou 60 éwo, alè sé 120 éwo. Pri-la doublé davwa mannyòk-la ra, on maladi ataké lé plantasyon. Yo poko sav ka i yé ègzaktèman, si sé on chanpinyon, si sé on ensèk. Yo ka fè analiz é chèché pou vwè kijan yo ké pé trété, mé an atandan, kòm mannyòk-la dè plizanpli ra, i ka kouté osi dè plizanpli chè. Fransé pa ka fè jé épi sa yo ka kriyé apèlasyon kontwolé, ki sé on sign dè kalité pou dé pwodui ki ka rèspèkté dé kondisyon dè fabrikasyon, é sa yo ka kriyé on savoir-faire. Yo sézi é yo détwi o Havre on kargézon a 35 000 boutèy kola chanpagn ayisyen, é anplis dè sa, yo pòté plent. Mèsi pou latansyon, pasé on bon lannuit.